Mira usted dónde esta gallina ha venido a poner por aquí, en el monte. ¿Cuándo se ha visto? ¡Oh! Dios mío, mira donde ella se ha venido a poner acá. No, ella no quiere poner adentro. Mira lo que ella ha hecho. Siempre yo la veo que ella viene y se esconde por aquí. Y hoy la he visto salir. Yo digo, y qué raro esa gallina donde está. Míralo. ¿Dónde ha venido a poner aquí, ves? Mira lo que lo rodea alrededor. Pura basura. Y esta